Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman, gimana kabarnya? Hari ini kita akan belajar tentang Redemital B21 tentang cara berdiskusi dan mengungkapkan pendapat. Oke, jadi di halaman 23 ini di kapitel 4 itu diawali dengan kita belajar ungkapan-ungkapan tentang mengungkapkan pendapat, yaitu Meinung ausdrucken. Di sini udah ada ya, yaitu mulai dari ich finde, ich denke, das gitu, kayak aku rasa, aku pikir, bahwa. Terus kalau ada das seperti biasa verbnya taruh di akhir. Terus di bawahnya ada auf der einen Seite, di satu sisi. Terus auf der anderen Seite, di sisi lain gitu ya. Terus ich bin der Ansicht oder Meinung dass, aku berpendapat bahwa, seperti itu. Lalu ada juga Zustimmung ausdrucken. Zustimmung itu kan setuju gitu, mengungkapkan setuju, persetujuan. Jadi bisa pakai kata-kata das stimmt, das ist eine gute Idee, du hast recht damit das, du hast du recht, der Ansicht bin ich auch. Aku juga berpendapat begitu, yang ini. Nah, lanjut di bawahnya ada ungkapan tentang Ablehnung, skepsis, ragu-ragu gitu ya. Mulai dari kalimat das stimmt meiner Meinung nach nicht, menurut pendapatku itu tidak benar. Terus ich sehe das etwas anders, aku melihatnya agak berbeda karena das kann ich mich überhaupt nicht vorstellen, weil aku sama sekali tidak bisa membayangkan itu karena das ist doch übertrieben, itu berlebihan. Das halte ich für übertrieben juga sama, itu aku anggap berlebihan gitu ya. Meinst du wirklich, kayak bertanya, masa sih, kayak serius gitu ya. Lalu di bawahnya ada ungkapan persönliche Bedürfnisse und Wünsche beschreiben, yaitu kebutuhan dan keinginan. Mulai dari sprich uns besonders an, itu artinya kayak sangat menarik bagiku. Terus habe ich die Möglichkeit, aku punya keinginan untuk. Ya, pokoknya di sini mengungkapkan tentang kebutuhan dan keinginan. Wir hatten gerne, kami ingin sekali. Nah, kalau pakai wir hatten gerne itu hatten-nya pakai konjungtif 2 karena itu biar sopan gitu ya. Dan lain sebagainya. Lanjut di eine Lösung aushandeln dan Mängelanzeige itu pertama dari eine Lösung itu negosiasi solusi dibagi menjadi 3, yaitu ada sich beschweren, komplain, terus ada Verständniszeigen, menunjukkan pengertian, ada sich einigen, mencapai kesepakatan. Jadi seperti itu. Nah, biasanya sering banget nih untuk di B2 itu kalian harus sudah bisa komplain. Komplain itu pakai yang beschweren. Itu ada mulai dari kalimat-kalimatnya, ich möchte mich darüber beschweren dass, aku ingin komplain bahwa gitu ya. Terus ich habe ein Problem, aku punya sebuah masalah gitu ya. Es kann doch nicht sein dass, nggak mungkin dong kalau, jadi kayak dia tuh udah kesel banget pakainya kalimat itu. Terus darauf hätten Sie hinweisen müssen, Anda seharusnya sudah memberitahukan hal itu sebelumnya. Terus ada juga Verständniszeigen itu menunjukkan pengertian. Sie haben ja recht, aber Anda memang benar, tapi terus ich kann ya verstehen dass, aku bisa mengerti bahwa, tapi gitu, ada tapinya. Terus ada mencapai kesepakatan, yaitu dengan waren Sie damit einverstanden wenn, kayak apakah Anda setuju kalau, terus wie wäre es mit einem Kompromiss, gimana kalau kita kompromi. Terus ada surat kerusakan ke pemilik rumah. Jadi misalkan ada sesuatu yang rusak gitu ya, terus kalian mau menjelaskan gitu, menulis surat ke pemilik rumah, yaitu ke vermieter. Terus kalian tulis tuh kerusakannya apa, Mängel beschreiben, terus menuntut dan kasih deadline. Terus
di situ menuntut tuh ini ya, eine Forderung, kasih deadline yang ini, eine Fristsetzen. Yaitu mulai dari misalkan jelasin rusaknya itu apa dengan kalimat ini, terus menuntutnya dengan kalimat ini, lalu memberi deadline-nya mulai dari sini. Hier setze ich Ihnen eine Frist bis Zoom, kayak sampai tanggal berapa gitu, kasih deadline-nya. Oke, nah lanjut yang terakhir ada Meinung äußern und begründen. Nah, apa sih Meinung äußern und begründen? Itu kan memberi opini dan alasannya. Meinung äußern itu kasih opini. Jadi kita memberi opini mulai dari kalimat-kalimatnya, dari misalkan ich bin nicht so überzeugt dass, aku tidak terlalu yakin bahwa gitu ya. Terus aus meiner Sicht, dari sudut pandangku gitu ya. Terus ada bedenklich di paling bawah itu, oder problematisch ist wahrscheinlich, hal yang meragukan atau bermasalah kemungkinannya apa gitu. Terus ada Meinung begründen, nah memberi alasan, yaitu mulai dari kalimat es gibt folgende gute Gründe für oder gegen gitu ya. Terus ich halte das für while, aku anggap itu karena apa gitu. Deshalb auf diesem Grund, oleh karena itu, atas alasan tersebut. Nah lanjut, oke, lanjut di bawahnya itu udah aku tulis ya, contoh paragraf. Kalau misalkan kita lagi komplain ke pemilik rumah soal misalkan mesin pemanas yang rusak gitu, yaitu mulai dari sehr geehrter Herr Müller. Terus di sini kita masukin nih tadi tentang si kerusakannya, mulai dari kata hiermit möchte ya. Nih, hiermit möchte ich Sie darauf hinweisen gitu, dass die Heizung in meiner Wohnung defekt ist. Jadi si pemanasnya itu rusak gitu ya, lagi bermasalah gitu. Terus, der Mangel liegt seit 3 Tagen vor. Ich kann ja verstehen, dass Sie viel zu tun haben. Aber im Winter ist es zu kalt. Ich muss Sie daher bitten, den Mangel spätestens bis zum Freitag zu beseitigen. Nah ini kita kasih deadline gitu ya. Deadline sampai hari Jumat gitu. Wie wäre es mit einem Kompromiss? Ich rufe den Handwerker an, dan Sie bezahlen die Rechnung. Jadi kita gimana kalau kita bikin kesepakatan gitu. Saya nelpon si tukangnya, terus Anda yang bayar tagihannya gitu. Apakah Anda ini dapat dimengerti gitu ya, kurang lebih seperti itu. Nah, kurang lebih kayak gitu. Jadi di B2 kita tuh harus bisa memberi komplain gitu. Dan menjelaskan gitu, memberi deadline juga supaya lebih jelas. Oke teman-teman, kurang lebih untuk Redemitel kapital 4 B2 seperti itu ya. Jadi untuk komplain, negosiasi, mengungkapkan pendapat gitu ya, seperti itu. Jangan lupa like dan subscribe. Terima kasih sudah belajar bareng aku hari ini, semoga bermanfaat. Wassalamualaikum, vielen Dank, tschüss.